Þórir, flottur leikur, hvernig leist þín ein frammistaða yfir? Mér varstum bara svona aðþokkaleg eða geta hitt úr fleiri skotum, bara til leik. Já, því umkvistrákunir fengu að spreyta ykkur alveg helling. Er þetta eitthvað sem við viljum sjá áfram í Íslandsmótinu? Ég ætla vona það, ég meina að við erum með breiðan hóp og vantar ennþá reyndar tvo landsliðsmenn, þannig að við þurfum bara að stíga upp á meðan og sína okkur. Einhverja sérstakar skoðanir á frammistöðu þíns liðs? Við vorum flottir, þetta kemur. Eitthvað sem hefði átt betur bara? Það er nú eigið annan leik við Stjörnuna eftir nokkur dag. Ætlið að mæta ég að peppa þér í þann leik? Já, við mætum alltaf leikinn til þess að reyna að vinna á, þannig að við ætlum bara að gera það. Það er hamingju með titilinn, takk. Takk.